Şömine camı temizliğini bugün size anlatmaya çalışacağım. Külle temizleyenleri gördüm. Çok pratik bir yöntem olarak gelmedi bana. Çok zaman alıyor ve etraf pisleniyor. Şu elimizdeki aparatla yapı marketlerde bunu bulabilirsiniz. Elektrikli fırınlar için, ocaklar için kullanıyorlar temizlik için. Bunu şömine camında denedim ve olumlu bir sonuç aldım. Önce çizilip çizilmediğini anlamak için gözükmeyen bir kısımda bunu hafifçe denemek lazım. Eğer camınız çizilmiyorsa sonrasında bütün cam için uygulayabiliriz. Yöntem şu şekilde. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde temizleniyor. En son ıslak bezle, sabunlu ıslak bezle sildiğimiz zaman sonuca ulaşıyoruz.